Таатта улууһун Чычымаҕар Өксөкүлээх Өлөксөй сыдьааннарын үтүө өҥөлөрүнэн Ньукуола таҥаратын дьиэтигэр куолакал лыҥкыныы тыаһаата. Итиэннэ суруйааччы айымньыларынан скульптура пааркатын арыйдылар. Чычымахха Ньукуола таҥаратын дьиэтин тутуу 1896 сылтан саҕаламмыт. Таатта улууһун ааттаах-суоллаах уустара бастыҥ талыы мастары хас эмэ сыл куурдан-хатаран туппуттар. 1901 сылтан дьиэ силигэ ситэн сулууспа ыытыллан саҕаламмыт. Оттон сэбиэскэй былаас кэмигэр культура дьиэтэ буолан бу кэмҥэ диэри үрүк-түрүк кэлбит. Чөлүгэр түһэрии Өксөкүлээх Өлөксөйбүт 125 сааһыттан халаммыта юбилейнай дататтан, онно правительство уурааҕа тахсан, комиссия тэриллэн, үрдээх элбэх үлэ ыытыллыбыта үйэтитиигэ. Онтон бу эһиил буолуохтаах Өксөкүлээх Өлөксөй 145 сылынан биһиги эмиэ таҥарабыт дьиэтин халҕыы сөргүтэргэ үлэ-хамнаһы ыыта сылдьабыт. Слава тебе, Боже наш, слава тебе, Царю небесный! Таҥара үлэһит Александр мэлиибэн аахта сибитиэй уунан кэлбит дьону ыраастаата. Дьэ, ол кэннэ 100 сыл курдук буолан баран Өксөкүлээх Өлөксөй сыдьааннарын үтүө өҥөлөрүнэн Чычымахха куолакаллар тыаһаатылар. Бу куолакал тыаһа бу олохтоохторугар кэрэни, үчүгэйи, сырдыгы айас дьайыа диэн бүк эрэллээхпин. Концердаабыт дьоннорбутугар махтанабын. Ким үөрбүт-көппүт дьоҥҥо барыларыгар махтанабын. Күн иккис аҥарыгар аны Амма өрүс кэрэ кытылыгар Өксөкүлээх Алгыстаах аартыга диэн скульптуралар пааркалара аһылынна. Луиза Саввична Протопопова уонна Вячеслав Иванович Кулачиков Өксөкүлээх Өлөксөй айымньыларынан былырыын икки скульптураны оҥорбут эбит буоллахтарына, быйыл силигин ситэрэн эбии тоҕус үлэни туруорбуттар. Бу бырайыак олоххо киирэригэр Сахабыт сирин суруналыыстарын сойууһа улахан өҥөлөөх. Президент гранын фондатыгар бастакы сайаапкабытын түһэрбиппит. Онтубут кыайан ааспатаҕа бастакы түһүмэххэ. Онтон Тамарико Дьячковская диэн координаторы буламмыт, кинини көмөлөһүннэрэммит хаттаан сыыһаларбытын көннөрөн бараммыт иккистээн ыыппыппыт. Дьэ былырыын от ыйыгар үөрүүлээх сонуну туппуппут. Дьэ бу курдук улуу киһибит Өксөкүлээх Өлөксөй нэһилиэстибэтэ кэлэр да үйэлэргэ кэнэҕэски ыччаты кэрэҕэ, сырдыкка сирдии туруоҕа. Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.